Rang bai chanda khaklaiwi, hala khnam bai hala, hala bwrwi bwrwi aro phiha, mano, o 50 jon thai saijak mila, tos khlai nai. Chwng tang twi bwrwi mala, tolan thai mala. Oh, hala tiki diya halai ba? Oh, nungno de kidi hala, sibun bo, sibun bo hwnna. Tiki diya to. Tiki ya meno ha tola ni pai tisai re talai. Main somosya lai ano sana clearly khlai, chini block chairman ongya to. Block chairman. Jemon nongni chairman to bangrang sana. Bangra to same erokom condition to. Jemon u yang TSR camp, TSR camp thanglai bo, to. Bo yang ta muthalai bo phot choi thang. Phot choi thang. Press la yala bono tama khlai ekta system khlai na mati saga. Check ball nang nai phile check ball. Siro same er khlai ma khlai. Check ball. Check ball nang. Bisi gela bono. Koro khlai sing tini na sini Tipra Mothani jotto Maharaja ni sini Maharaja Pradyot Kishore bini sengkrak rok. Chwng tini bailai nokha noi dino ha. Chwng nogo nogo thangwi, chwng ta jehetu chini Maharaja sa chwngno thansa wngdi, mane jaga kwna phaidi hinwi hwnkha se. Ang nini thai phaijak. Saribani nok bro, ang Bangla ma khe Kokborok ne bujiga to. Kokborok ne bujiga. Bubagra. Bubagra, bubagra. Twima twisa bubagra. Bubagra, bubagra. Naidi tini BJP ni susasonni obostha, lama lamsi kwrwi, ako kwrwi, chwng bolong halong twi lama him himwi se chwng tini para para prochar khlaima tongo. Ta BJP ni jeswk susason ni jeswk fake poster bai je prochar khlaimani bastob choritro nukjagwi tongo. Chini MDC sir, district ni president Govinda, YTF ni 39 assembly ni president Kongjaphru, sub zonal chairman Talijoy, erpore chini da Bahadur, senior mo senior leader dophani bai samung tangnai rok joto sopaijak. Nongni doro chwng phainai 2023 chongmari nichik joto le thikna mana katal khai satai lai kwrwi chwng. Lai chini ex BSC chairman Donon bo tongo agini, tao chini dopha, agini sini tai tongo bo, tao aro thalanani hinwi phaijak le chwng. Lai chwng bubagrano vote marnai. Kasak thana rok bo joto ma hana ta wa ha, ha chini borok basa basa rudi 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 joto ma bo ta bo rwnai khle. Ta bo mannai khle. Kasak sung mela rwlai jaga rw mari ano. To bawo palai nai khle. Palai jare ba hasung ong si ong nai khle. Mani uncho o 20 ka ST sidro. Bubagrani mung i 39 ni tongna tei. Jefa. Phaisi phainai, phaisi phainai. Joto bai yaphang khorokdi. Hambai sakdongno tei jara iro sadung foundation stone, o stone o chwng tini kailainai tei oboni bagwi ang borom gwnang sakrokno tei jotono ang o stone jaga phai jotono phainani bai ang kobongnai. Tini chwng Kaladepa sub zonal kwtal nok tangnani bagwi foundation stone chwng laying khaikha. Kwtal pathor chwng mangthong kaiwi rwkha je phainai salo chwng Kaladepa sub zonal ni kwtal nok tangnai. O tangnani bagwi rang prai 1 koti 5 lokho taka project cost romjakkha. Bo bai omo chini oro Kaladepa sub zonal kwtal nok tangjaknai prai atta room tongnai. Omo chwng saimano je Oboni ulo chwng best rogo yachaknai. I oncholni bobo porichito jotoni somaj sebok hisabe borom gwnang Okura Chandan Tripura bono chwng best rogo yachaknai. Joto yapha khulukdi.